السلام. ازيكم يا جدعان، عاملين ايه؟ النهارده هنعمله فيديو مجنون زي فارس كده. احنا النهارده فكرة الفيديو انا جايب 10 كلمات او 10 جمل في العربي صعبين في النطق على حد اجنبي. فارس الماني. Ich bin Deutsch und ich werde nur Deutsch reden, damit ihr nichts versteht, ihr Hu. تعال اقول لك حاجه في ودنك. دويتش كارتوفل. المهم Ey, Mann. اوكي، دلوقتي هو جايب طبعا 10 كلمات. هو اي 10 كلمات في الالماني هيكونوا صعبين، فهو مش محتاج يدور كتير. هقول نطق الكلمه وهو لازم يقلدني ونشوفه، لو قالها صح هياخد نقطه، وهو هيقول الكلمه الالماني وانا هقلدها، لو قلتها صح هاخد نقطه، ونشوفه في الاخر مين اللي هيكسب. ويلا بينا نبدا الفيديو. تبدا انت ولا ابدا انا؟ Du. ماشي. كل واحد هيقول الكلمه مرتين، بس هيقولها بالتون النورمال. Ich werde sowas von 0 Punkte machen. العجل في بطن امه. noch einmal. إذا جيدة Wörter zweimal. اوكي. العجل في بطن امه. Egler für Botn Umu. شاطر، برافو. فارس خد نقطة. يلا قول الفوطة بتاعتك. Ich hab das komplett anders verstanden. Arbeiterunfallversicherungsgesetz. يا نهار اسود. استنى قول تاني. Arbeiterunfallversicherungsgesetz. Arbeiterunfallversicherung Gesetz. noch einmal. Ey, Das ist so lang. ja toll. Ich hab sowas vorher gesagt. Ich bin der absolute Geier. مرة كمان عشان طويلة أوي. Arbeiterunfallversicherungsgesetz. Gesetz. Arbeiterunfallversicherung. Du hast schon das erste verkackt. Renn. Arbeiterunfallversicherung Gesetz. ايه ده؟ ماشي، 1-0 ليك. يلا التانية ليه؟ ده انا هكرهك في العربي. استنى بس. انا لسه بسخن دلوقتي. القرد في عين امه غزال. القرد في عين امه غزال. القرد في عين امه غزال. Punkt für dich. استنى هقولها لك كمان مرة. القرد في عين امه غزال. Fällt Ummo. Vergessen. ماشي. Aufmerksamkeitsdefizit Hyperaktivität. بس هي ايه؟ هو هيصف الكلام ولا ايه؟ مش هيصف الكلام هي. Mann, habe ich gesagt, ein Wort. Das Nicht ist deutscher ein Buch. Wort. Das ist ein Wort. Das ist ein Wort. قولها تاني، وريني انا ما سمعتش حاجة. Aufmerksamkeitsdefizit Hyperaktivitätsstörung. لا اله الا الله. اللهم ان كان هذا سحرا فابطله. اللي بعد اسمع بقى الكلمة دي لان انا نفسي مش Ich عارف hab معناها. nichts verstanden. Ich hab dir nicht mehr zugehört. ما انا هقول لك اهو. الوخواخ. السلام عليك يا عربي. الوخواخ. Hallo, Ruhe. برافو عليك. 3-0. يلا. Kraftfahrzeughaftpflichtversicherung. قول تاني كده. Kraftfahrzeughaftpflichtversicherung. بس شغل. Ich spreche auch scheiße aus, ne? Kraftfahrzeughaftpflichtversicherung. Kraftfahrzeug. صح؟ Ja. انا بفتكر في الاخر versicherung. وريني طب انا ما ينفعش اقراها. Kraftfahrzeug Haftpflichtversicherung. الله عليا الله. ماشي، يبقى انت كده، انا كده 1 وانت كده 2. Ja, 2. ماشي. الكلمة الرابعة. شفتشي. انت بتتكلم عربي احسن مني. برافو عليك. يلا الكلمة بتاعتك. Donaudampfschifffahrtsgesellschaft. يا الله. وريني. Ich sag's nochmal. Donaudampfschifffahrtsgesellschaft. Donaudampfschifffahrtsgesellschaft. يا ابني Wann die Qualität? habe ich in Berlin geboren يا ابني. Bin ich Deutsche? Du bist Deutscher. Ja. Ich kann besser Arabisch als du. Ich bin Araber. التراث. Alter التراث. was? التراث. Alter was?
هحسبها لك بونت يا عم. Ich hab's falsch ausgesprochen. Nein. لا هي صح. يبقى كده انا كام؟ انا نسيت 3 وانا ايه 2. Okay. Nein. Doch 2. Habe ich das richtig gesagt und diese auch? Du hast es gelesen, Ja, nicht gesagt. das geht nicht? Nein, das geht nicht. Okay. Oder geht das? ماشي. Okay, jetzt. Bundesausbildungsförderungsgesetz. Bundesausbildung عارف ايه جزيتس؟ قول تاني. Bundesausbildungsförderungsgesetz. الكلمة التالتة دي اللي هي نمط غاية. قولها تاني. Bundesausbildungsförderungsgesetz. التالت واحدة دي انت بتقولها بسرعة قوي. Förderungs. اوكي قولها بقى على بعضها. Bundesausbildungsförderungsgesetz. Bundesausbildungsförderungsgesetz. Ja. الله. اوكي. 2 4 دي بقى. اسمع بقى. الصعصعة. Easy. بص انا بجيب لك كلمات سهلة. انا بقول لك Okay, das ist viel zu schnell gewesen. Finanz, Dienst, Leistungsunternehmen. Leck mich am Arsch, Deutschland. قولها كمان مرة. Finanz, Dienst, Leistungsunternehmen. Das schaffst du. Easy. ما هي ايزي بس المشكلة انا بنسى بقى الكلمة الأولى. فينانس دينست ايه unternehmen. ما تساعدوني يا جدعان. فينانس دينست ايه بقى unternehmen؟ Leistungsunternehmen. Richtig. بس الله. Perfekt. Du hast 3 Punkte, ich habe 5 Punkte, oder? يا خميس الخباز خبز 5 مرات. خبيثة خباز خبز هلا. خميس الخباز خبيثة خباز خبز 5 مرات. خبز خبار. Genau. خلاص انا بونت ليه؟ Ein Punkt. كده ايه 5 3. اوكي يلا. Finanzmarktstabilisierungsgesetz. Finanzmarkt. قول تاني. Finanzmarktstabilisierungsgesetz. Stabilisierung. Finanzmarkt. Für Stabilisierung. Ja. Gesetz. Ja. الله. Alter, diese dummen Gesetze. راحة نفسية. شعبان أصبح شبعان. Schaban. صح؟ يا قربت. بص قربت. Ey, Mann. بص شعبان أصبح شبعان. Schaban. أيوة. Schaban. برافو. صح. أنت كده إيه؟ أنت كده 6 وأنا 4. Straßenverkehrszulassungsordnung. Straßenverkehrszulassung. Nochmal. Straßenverkehrszulassungsordnung. Straßenverkehrszulassung. Ordnung. Ja, richtig. Jetzt hast du es richtig. اوكي كده 6 5. اوكي Du überholst mich. يلا فاضل كلمتين. خيط حرير على حيط خليل. خيط حليل. Falsch. قرب. خيط حرير على حيط خليل. على فكرة انا بسهل معاك جدا. ماشي يلا بونت. يبقى كده 7 5. Veranstaltungsinformationsdienst. nochmal. Veranstaltungsinformationsdienst. لا استنى الكلمة الأولى دي. Veranstaltung. Nein. Veranstaltungs. اوكي قولها بقى على بعضها. Veranstaltungsinformationsdienst. Veranstaltungsinformationsdienst. Ja. ماشي. آخر كلمة بقى. دي أصعب كلمة في اللغة العربية. Sehr gut. اوكي. فأسقيناكم. Was? فأسقيناكم. Nein. انا كل اللي كنت جايبهم لك كلمات سهله. اتمنى الفيديو يكون عجبكم. لو الفيديو عجبكم ما تنساش تعمل لي لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه وفولو على الانستا وشير للفيديو واشوفكم الفيديو الجاي. MA احنا هيطلبوا لنا البوليس والله العظيم. I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago, but all will be okay. I move on each and every day. The past is where it stays.